inimpuu. Kesk aruheina, angervakse sein, ma lamasin kui maasse vajunud kivi. Must mööda marssis pääsusilma teen, kuldkübaraten kullerkuppe rivi. Ning moosekandid, mesilane kiil, üks kõrget, teine madalat tahab pilli, puitsellot tõmbab mesimagus iil, silm kepslevat näeb aasal valget illi. Siis mõtlin inimlapsena ma nii, puu langeb maaks ning mulland hoidab tõisi, saab lehtpuu sesk või kuusk, mil katteks pii, taas seemnest võrsub puu ja kannab õisi. Eks inimsugu kummaline puu, kui bambusvana kahejatkuline. Vaab mulda alajatk päält võrsub uus, nii puuse igavese võrsumine. Ning maa on kõigeks igavene juur, sest inimpuust on inimese isa. Jatk alumine ülemine suur on inimene ise, selle lisa. Taas mõtlin nii, kõik magab lill ja loom, puun käärib mah ning inimesen veri, ning kõike kannab elu vägev joom, suul küll on igal olevusel eri. Kui verevalamine, hirmus mahalask, on mehe seemegi vaid veri valge, eks inimpuugi kuiva nagu kass, kui veri nõrgub pikka alla jalge. Kui kivi magab igavesti taim, poolunen iniseb loom, inimene. Hirm tundest virgumisel esimene, kui ärkab üksikun suur inimvaim. Taas nägin ma, et inimvaim on tolm, kui õiesuits, mis aetakse tuulen, kun sigituse võimuline kulm, see sinna langeb nagu kaste puule. Taim annab mahlu, elläi verd, sest ihuramu võtab inimene. On veri kõik, on ainus pääsemine, et lunang veri voolaks nagu vird. Taas nägin ma, et võrsub inimpuu, maast naine üles saab, kui väetjas humal ning suudlemiseks valmib õilis suu, siit algab maastumine õnnetumal. Otse kui seeme, mida varjab muld, läheb idanema, nõnda sünnib ihun, sest naine, see on maine püsiv mald, maa sügav märk, see on inimlikun vihun. Märk armu see, arm surma magus märk, ning surm taas mullast päritolu tunne. Maik armastusest vaid jääb järel mõrk, maa naisena meest vajutaman tänne. Teate, kui raske on lugeda ilma publikuta või ilma inimeseta lugeda, et see on täiesti hullu maja. Ma ei teadnud, et ma ei oska luuletusi ette lugeda enne, kui ma tegin seda täitsa üksi. Tühi on taevaalune ruum, tähed säravad külma vaikusse, tonditab kuu. Üks inimene kesk välju jõuluööl tust tapriks vööl põletab oma südame jõulukuust lumise maailma võikusse. Rahu, hingele puhkus, suurt igavest malda. Kahel pool jõuluööks lumistet puid, maailm kui on jagunenud kahte lepmata valda. Surm võiduks puhub mõlemis ääreluid. Rahu, jumalikku. Tapriga inimene vastu taevast, kirikute kellad on osutunud ainult vanaks vaseks. Kes meist veel laseks elu ajalikku õnnista surma maisest vaevast? Rahu, maapäälist, jõulist, igavest suurt, jõuluöö kalla maakotta hädisesse, tumma külma inimlooma südamesse, jahuta metsikult õitseva inimpuu juurt. Inimen, vend, seltsimees, oled see sina? Tusa tapliga väljul, kes jõuluööl, või olen mina, hüljatu laulik sinu eest, meeletu aatega, kes peab vaikust lõhestama, ahastuskrasi granaatega, heitma ühe, mis vööl. Olen see mina, siis kuula. Sündinu vast rippuman varsti ristipuul. Kõigest see esimen, olen inimen. Võrsusin putkena isast, siis kui ta sai oma naise, mu ema juurde. Maa on me ühine ürgisa, sünnitus taimi ja loomi verekisast. Naine vaid üllas kuju maa jääva ja suure. Mida rohkem see meid sai, minu isa lapsi. Maad vastu vajus mu isa ning mineman kõikide teed. Tööst nüüd jo konksu jäänud ta sõrmed, kündun külvanud teistele need. Nooruse rühi ning jume põsile toob nüüd vast veel naps. Uljas ning rüüstik oli mu isa. Enne kui maa, hääl ühe naisese, võrratu magus ning visa võlus ning määras ta tee. Maaline raskus on arm. Üles mees püüab ja ihkab ja tiivustab maast, kui mina mõissin, et maa on me isade põrm. Maad mina armastan sellest aast. Maad mina armastin, naist, maa elavat kuju.
Kui ma sain ta manu, vajusid jalad mul mulda, õlule maaline raskus laskus ning enese alg asetas tuju. Nüüd mina tean, mis väärib kuld, nüüd mina mõistan inimesi vanu. Kui mina isapuu oksana kiikusin tuulen, mulda istutet nüüd võsusid ajan. Juurdun jäädavaks paigale ruumin ja ajan, pilkeks päevale, naeruks kuule. Mina mõistan nüüd isa su elu, tammusid elun nagu künnihärg põlun, mina ein söödaks kahl, armastus võlu, punased tulikad. Väitsid rääbisena, läbistad silmist kel pahl, kõigest sellest tuli vaid olid magusam mulla, mida sa kündsid, valitul elu. Mina mõistan nüüd, isa, sust Rinbergi viha, võrratut armu, irooniat, lõpmatut närimist, millele ajas järgi ajuti viha, hullustav mursk. Mina tean nüüd see sinu moondunud vabadusiha, sapiks ja mürgiks seisnud lend. Tunnetan end, kuulen siis meie pärimist, meie soo pärimist, vaikus ja vaikus, ning äkki laaskav pursk. Tühi on taevaalune ruum, tähed säravad külma vaikusse, tonditab kuu, viirastub lomise maailma võikusse. Kuule sel ööl mind, seltsimees, vend, häda, kes elavaks saanud sõna kui sütt hõõguvat peo peal peab, ära naermiseks ära andnud see end, inimese järgi see enda jaoks ristipuud veab, kaevab kui mütt elu enese aseme all. Ma olen meeletust teinud, olen valla, õnnistusest isa ja ema. Muren ja tõen istuvad nemad täna jõulu ja tühja sõimeen. Ma olen jõledat korda saatnud. Et mu sisikond pööraks mu seen okastraat, nõelust terav vajutaks läbi mu aju, läkaks inimlik taju. Alla vaeva ja viletsuse olen andnud naise ja selle, keda ta kannud. Kuule sel ööl mind. Kuule sel ööl mind, kuule sel ööl mind, kuule sel ööl mind, seltsimees, veli ja vend. See, mis mul vööl, selle kui tarbetu relva enesest viskan lõhestamatuna lumme. Selleks, mis käiman nüüd, selleks, mis een, sarnane relv nüüd on pisk. Teisele anuman nagu geen, kurte ja tumme mingi ei kohuta hüüd. Ja kui lõhkaine meeletusel mõhestamatu mana. Jõuluöö muinasjutt maailma vallutab, olen kuulnud, sest heitlus on veli. Aastaid 1904 inimpuu varju vastu päikesse kallutab. Risti poodi tead jo selle loo kangelane. Hobuse varga ja roimari vahele. Mõistmatuks neile kahele jäi ka teistele jäi. Saatsid, kes vange. Surmet on ajuti, kergem kui enese kaotus. Surmet on vajati enese rahuldus. Enese teostus, aegade jootus, elu kui saanud sisiilma paotuseks. Oled sina see, väljulges jõuluööl, ahastus käsi granaatega vööl, seltsimees, vend. Viskaja lõhesta öö, mürgine tummus, purustav vilistiv vöö, elu ahistav kummus, verine heitlus, hulluv ja võik, leiva ja puhke aseme eest, aegadel müüdista. Mina ei saa. Mina ei süüdista. Enese töö, enese pääsmiseks olen elun andnud kõik. Kolmandat osa inimpuu poeemist peate ise lugema, sest nii on parem. Ja me loeme Henrik Visnapuu mälestuste raamatust Päike ja jõgi peatükist Millal sünnib inimene. Kuigi ma oma hingekitsikuses ja maalemises kõigi puuslikkudega olin jõudnud eksistentsiaalfilosoofiaga ühte lähtepunkti, ei miski, surma juurde, mille nimel algab ebaolulise lahutamine olulisest, kulges mu igaviku otsimine teist teed mööda. Ma omistasin küll hetkele teatavat tähelepanu toonitades silmapilku kokku jooksnud elamust, kuid soome-ugrilasena ma alateadlikult käisin seda teed, mida olid käinud mu esivanemad 1000 põlvi. Ma otsisin igavikku maapäälses elus eneses. Ma püstitasin enesele olemasolu rõõmu postulaadi kui olulise ja eluse endas antu, kartuse ja hirmu elamuste vastu.
Nõnda jõudsin ma inimpuu juurde. Selles kangastus mu silmade ette selline jätkuline puu, mille alumine jätk vajub järjest maasse, kuna ladvast võrsub uus jätk. Jätkud kaovad ja surevad, kuid puu ise on igavene. Üksik, kaduv ja ajalik inimene on seega vaid üks jätk sugukonnast ja ta surematus on sugukonna surematus. Selle juures on füüsiline elu edasiandmine olulise tähtsusega. Ka iga vaimne toiming on otse kui keemiline protsess klorofülli tootmiseks, et puu võiks kasvada. Inimene elab nii palju edasi, kui palju ta aitab kaasa inimpuu kasvamiseks ja elus hoidmiseks. Aga mis on üks sugukond inimpuul? Üks virves, mis võib kuivada, üks oks, mis võib saada tormist murtud, kuid mille asemele kasvab tüvest uusi oksi ja uusi õisi ja vilju. Inimpuu mõttekäigust ei ole enam raske jõuda Maarjamaa laulude juurde. Rahvas ja rahvus on see, milles inimene võib enesele igavikku otsida ja ületada oma piiratust ja ajalikkust. See on pilgupaik ei miski eest. Ja kui see seda on, siis on see punkt, mille nimel inimene peab lahutama olulise ebaolulisest. See on punkt, milles peab tõusma eksistentsiaalfilosoofiline puhas tahe vastutustundeks ja otsustamiseks. Püha tegu. Aga astume sammu edasi. Üksik rahvas, eriti väike rahvas, nagu madal puu suurte puude all, võib saada ära lämmatatud, võib jõuda katastroofini. Sest katastroofi aimusest, kuna mu mõtted olid kontsentreeritud kogu aja sellele ringile, tõusiski Maarjamaa laulude hoiatus. Selles kõiges pole midagi prohvetlikku, see on otsiva ja kogu aja sündiva inimese hingekitsikusest tõusnud elamus. Kui nüüd üks rahvaski ei miski ees kindel pole, nagu ajalugu meile soome-ugrilastel eriti valusalt õpetab, siis on järgmine samm juba enesest mõistetav, et see inimsoosse päädib. Inimsugu ja sellest tuletatud inimsus on järgmine etapp, kuhu igavikku otsiv inimene põgeneb. Siit viib loogiline lihtne tee juba iseenesest looduse, maa ja universumi juurde. Sel kõigel pole midagi tegemist panteismiga. Meie tõdeme vana soome-ugri vaimse pärandi kaudu maailma ja elu igavest kestust ja muutumist ja uuenemist sünni ja surma läbi. Meie tõdeme vana soome-ugri vaimse pärandi kaudu maailma ja elu igavest kestust ja muutumist ja uuenemist sünni ja surma läbi. Seda kõige lihtsamat on läänemaailma mõtteteadusel, mille usundlikud juured peituvad dualistlikus maailma tajumises, raske tajuda. Ülbe mikroob, inimene, tahab enesele isiklikku surematust osta ja ära teenida ja sellest tuleneb kogu maailma häda ja viletsus. Mis puutub inimkonda kogumina, siis see on alles röövik, kellel seisab ees nukkumine. Vähe loeb üksikute noorukipõlv ja ainsate vaimne eneseteostus. Vaimne inimkond on alles sündimata, kuigi järjest sünnib vaimseid indiviide. Tänapäev, mil idamaailm inimkonnast vägisi tahab teha termiitide pesa, kus ematermiit istub varjulises pesas Kremlis ja iga 2 sekundi järel muneb uue muna, kus ühed on sõjamehelikult relvade ja võimuga varustatud ja teised juba sündimisest saati orjad, neil päevil ei suuda küllalt rõõmustada iga uue üksiku vaimselt iseseisva indiviidi sündimise üle. Termiitide teravad lõuad ähvardavad läbi süüa kõik läänemaise kultuuri kandepuud. Et ehitagem siis kandealused roostevabast vaimurauast. Roostevabast vaimurauast. Ma võiksin lugeda kogu aeg enda luuletusi, mul on neid tuhandeid, üle tuhandeid liiga palju, mida keegi ei viitsi ei taha lugeda, aga ma olen jälle nüüd lugenud üle aastate hästi palju Visnapuud üle. Kogu mu noorema põlve luule on väga mõjutit Visnapuust ja tema vaimust. Nii et ehk saate aru, miks ma sellega tegelen ja miks see mulle tähtis on, see kõneleb minuga jälle. Kõneleb võib-olla rohkem kui vajast, kõneleb juba mu pea sees ka. Ja ma avastasin, et ma ei oska seda niiviisi ette lugeda, nagu ma tahaks, aga ma püüan ja tervitan teid soojasti siit Pelgurannast. Ma olen võinud kaua vaadata
vaadelda naist, orientaalist, tõmmukerelist, mu kodumaalist, valgeverelist naist. Võib süda üksi õnne saadelda. Oo põhjamaine armas valge neid, jasmiin ja loidab ööbik toome leid, kes sinuga, kes suudab maadelda. Kes sinuga, kes suudab maadelda. Ma olen võinud kaua unistada maist, keskpäikselisest kuumist vilusaist, kuuskhaljaist kodurannust ilusaist maist. Nüüd tahan hõiskusega tunnista, oo õilme valge kevadöine koit, oo roosa virgumise magust loit, ööd ilusad kui sinu jumega. O valged roosad, valged ööd ja aard, naist ma valget arman unistuseni. Ei võlu meeli halduseni maist, naistkindlik naine lõunaraad. Asjatada pronksta keha lõõm, sest ainult valgest hoovab rõõm. O valged naised, ööd ja maad. O valged naised, ööd ja maad. Kaks algust minus, süda ja mu liha. Neid ühendanud on armastus ja viha. Käib ingel ühes majas saatanaga, toob ohvrit Jumalalle. Naine vaga, too ohver verivalge altarille. O ära seisa templi uste taga, too tal, kes veristet too lille. Sest rõõm on ohvrit tuua Jumalille ja süda ära anda küsimata. Too ohvriks oma liha saatanalle. Õis roosa ihu anna kiusajalle. Tund tunni järel sulab püsimata, su lapse ihu õitseb rüsimata. Oo teedast ohver saatan Jumalalle, siis laulda tahan ajaks igaveseks su ilu, mis on antud üürikeseks. Siis laulda tahan ajaks igaveseks su ilu, mis on antud üürikeseks. Oh, me hirmsad oma lihaseen, pääskihud neitsid pääske hingi. Aelden kui penik käime ringi, parsen jalgu maha võtten kingi. Olge valmis, seiske kindla teen, hukka läheb kõik, mis põleb sellel leen. Himumahla jooksvad kuivand suud, palavikud silmad otsvad jälgi. Mõske neitsid esivere märgid, tiirasuse lõhna avad ninad järgi. Ragisevad murrun noored luud, maha murret hääd ja kurjatunde puud. Sütib himuline pilk, matke neitsid nisad, niuded nahad. Katke põlved, sääred, jalalabad, lööge ette ustel raudsed riivid tavad. Õnnetus toob iga läinud vilk, sütta poeb, verre toeb, kire kaihuv kilk. Oh, me hirmsad oma lihaseen, päästke neitsid ihu, päästke hingi. Aelden kui penik käime ringi, paljastan jalgu maha võtten kingi. Olge valmis, seiske kindla teen, hukka läheb kõik, mis põleb sellel leen. Hukka läheb kõik, mis põleb sellel leen. Lokomotiiv absultsu vilistab ja ähib, hüvasti neitsid silekõhulised, hüvasti naised punnis maolised. Rong liigub, pehme kevadtuul mind mähib, hüvasti hästi daamid valgenahalised. Kui hää on viimaks minna, jätta selja taha kõik armastused, vagad magamised, kõik südame ning ihu jagamised ja visata kui paberossi otsad maha kõik mälestused, lõpulised päramised. Rong lendab üle sireliten, toome teede, kondilised kaelad, raagus käed, ära imet, magad rindemäed, teed umistet ja tuhmunud silme veede. Oi, kuis vahtund teie viine väed. Rong huigub, lillelisin jaamun seisab pähe, hüvasti pakaljuuksed, higisjalad ja reied jämedad kui paksud talad. Kuis võis teil tulla iial hirmus hullus pähe, et jääksin teie juurde külmad sivud kalad. Hüvasti, hästi,
hapunahksed noored neitsid, hüvasti naised lihahimulised roojad, hüvasti kahejalgsed lastetoojad, kes leivanäljas pordus mehe juurde heitsid, nii kaua kuni nende kubemed veel soojad. Rong vilistas õhtu valgusesse vurab. Hüvasti, sa, kes iga roojust kannad. Hüvasti kutsuvad mind uued rannad. Rong kiigub, liigub, mõte meeltes vabalt surab. Hüvasti, hästi, raskejalgsed jumalannad. Rahvatalu poege vaba maa ja vabaks sa ja seisma sa. Mis keegi kõnnab, kõlvab, lõigaku, tööd ainult omaks hõigaku. Ja vabaks sa ja seisma sa, tööliste meremeeste vaba maa. Ja vabaks sa ja seisma sa, mis jäädes keegi loob siin vaevaga või randa juhib laevaga, on kõigile jää vabaks sa. Töömure laulu vaba kodumaa, jää vabaks sa ja seisma sa, kus kohal jääles taevakaartega või meretees saartega. Maa ühineb, jää vabaks sa, jää vabaks sa.